Jadi habar penambayan ini pengenalan Sekolah Garuda. Apa garang tuh Sekolah Garuda? Apa tuh? Nah, ini ada program hanyar lah. Jadi dalam pengenalan Sekolah Garuda ini nang jadi kegiatan negara Presiden Prabowo Subianto, kula-kula lah, ini jadi sejarah penting. Nah, dalam undas penambahan keahlian wan katarampilan nah manusia atau SDM di Indonesia. Nah, khususnya lah di Kalimantan Selatan, Sekolah Garuda ini pacang diadaakan di SMA Banua nang sudah lawas membina bubuhan siswa gasan tampil di tingkat negara wan dunia. Wah, ulun suah ada jua melihat beritanya nih. Alhamdulillah Kalimantan Selatan takana jua programnya pengenalan Sekolah Garuda, Lydia ai. Nah, nang kaya apa lah konsep sekolahannya? Nah, kita itihi bersamaan gasan kita berataan. Dalam pengenalan Sakulah Garuda nang jadi kegiatan negara Parisidin Prabowo Subianto, jadi sejarah penting dalam undas penambahan keahlian wan keterampilan manusia Indonesia. Di Kalimantan Selatan, Sakulah Garuda pacangan diadakan di SMA Banua nang sudah lawas disiapakan pamarintah Parupinsi Kalimantan Selatan, mambina buhan siswa pilihan gasan tampil di tingkat negara wan dunia. Gasan pambinaan calon pakarja, Menteri Ekonomi Kreatif Bapak Teuku Riefky Harsya mamadahakan, penting banar gasan bangsa Indonesia supaya baisi pamuda nang pintar wan harat mun basaing lawan siapa haja wan di mana haja. Bailmu, baadab, bauntung, batuah, tapi tatap manguasai kamajuan ilmu wan tiknulugi dunia. Sakulah Garuda kawa jadi wadah nang pas gasan mandidik ganarasi nang harat gasan sangu hidup lawan pandidikan nang babaik. Selain ngitu, Wakil Gubernur Kalsel Bapak Hasnuryadi Sulaiman mamadahakan Sakulah Garuda datang di Kalsel, tautama di SMA Banua, jadi kasampatan baik pakai bubuhan pamuda di Kalimantan Selatan gasan kulihi pandidikan tingkat dunia tapi tatap baadat Indonesia. Wayah ngitu dipadahakan jua Kalimantan Selatan siap tarus maadakan kagiatan nagara gasan maningkatakan ilmu wan kaahlian pamuda di Kalimantan Selatan nang harat wan kawa basaing di dunia.